Aleluia. 35 minute e tea le itula e 3 nei vaega o le afiafi e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa o le atunuu pele i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso e toe faafeiloai atu ai le tautua faifaipea a lau misiona o le Global Kingdom TV. Malo le tauatai, faamalo foi le galulue. Ia, lea ua tatou pale mai i le tatou manaia o le manava o galuega. E momoli atu le faamalo ma le faafetai tele, ia, i le usu seu foi i tiute ma faiva o lenei aso, aemaise lea ua mapu mai le toatele o si o tatou atunuu mai galuega o faiva o so o se tiute, ia, ma so o se auaunaga sa outou feagai ai i lenei aso. O le tatou faamalo lea ua agai atu, momoli atu le faamalo i le tautua aiga, tautua atunuu, tautua ekalesia, tautua nuu, ia aemaise o le tautuaina o le finagalo o le Atua. O fea lava sa e punou ma e galue ai lenei aso, faamalo le fai o le faiva, faamalo le tauatai, ia, i so o se valaauina ma so o se faiva ua tofina ai outou e le Atua. Ia, lea ua agai atu le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega. Ia, sina faamalo mo oe lenei vaega o le afiafi a o e agai atu i lou maota ma lou laoa, aemaise foi nisi o le tatou aiga lea ua agai atu i fale faigaluega, ia, po o le sifi afiafi agai atu i le po ananei. Malo le faatoatoa, malo foi le onosai. E le faigofie le usu, e le faigofie foi le feagai ma outou faiva, ia o lo outou alolofa i o tatou aiga, aemaise le atinaeina o nai a tatou fanau, tatou aiga, ae a le galuega ma le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. Faamalo le galulue, faamalo le auauna, ia faamalo foi le alolofa i le Atua ma lona finagalo, timuia laina, gapatia, olooloia i le finagalo o le Atua, ia ae le uma la outou molimau, o la outou faamanatu, aemaise o le folafolaina o le Afioga a le Atua i le aso ma le aso, i so o se fatafaitaulaga, so o se aai ma so o se taulaga faatau o lo o tatou agai atu i ai. Ia, o le tatou molimau, o le tatou folafolaina lava lea o le finagalo o le Atua, e momoli tele atu ai le faamalo i le tino Keriso, le au faatuatua ma le au paia, ia i la outou galuega fita o lo outou feagai ai, ia i lea aso ma lea aso, malo le galulue, malo le auauna i le Atua ma lona finagalo, malo le onosai. O le aso lava ia, ia ma lona luitau, o le aso ia ma lona tofotofoga, ae faafetai i le Atua, o le na valaauina i tatou, leai se mea tatou te fefe ai, leai se mea tatou te matetau ai, aua o ia na valaauina i tatou, o a mea tatou te feagai i le ala, tatou te maua le lototele. O a mea e tauai mai le lalolagi ia te i tatou, tatou te le fefefe ma matatau ai, aua o le Atua soifua, o Ia na valaauina i tatou. Afai na valaau i tatou e le Atua, e manuia foi i tatou le mea e auina atu i ai i tatou e le Atua. Mai le tala a le Tusi Paia, afai ua au le Atua mai i tatou, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? Mea lea e momoli tele atu ai le faamalo, le manaia o le manava o galuega i auauna totofi a le Atua mai lava i le amataga o lenei vaiaso, aemaise o lea ua tatou saovalia le amataga o lenei masina. Malo fai o le faiva, lou tiute i totonu o lou aiga, ae a le poupouina ma le matimatiina o tatou fanau, aua e i ai le taimi tatou te le toe mafuta ai. A o lau galuega, o lau auaunaga, o lau tautua i totonu o lou aiga, e te taoto mai tuugamau, ae o lo o lagona pea o lo o tautala au galuega lelei. Mai tala a Iosefa ina ua sauni e oti i lana fanau, a outou o, ia outou o ma ave ou ivi. O le a le uiga faaleagaga o le faamavaega a le toeaina? O le legacy o le tagata o le Atua na o ma le fanau a le tamaloa. E faapena oe le tama fanau ma le tinā fanau, o lou faiva i totonu o lou aiga, e i ai le taimi tatou te o ai i le lagi, valaau mai le Atua, faamanavaina a tatou galuega, ae o lo o carry a tatou fanau lea galuega lelei na e faataoto i totonu o lou aiga. E le laitiiti la le faamalo a le manaia o le manava o galuega i le fatu o lo e luluina i le aso ma le aso. Viia le Atua. Viia le Alii. Malo le auauna. Malo le tautua. Malo le galulue. Malo le lē faalogologotiga, aua o lo o tatou i ai, e eseese uma lava atunuu, o nisi atunuu e malulu, nisi atunuu e i ai suiga o le tau, ia e lagona le musua, e lagona le, le faavaivai ona o le suiga o le tau, oo mai foi i gasegase o le tino, ae tatou te le faalogologotiga ona o le tatou manulauti pei ona faasoa atu foi le sa o le vaa o le faaolataga, o lo o tatou fauina le Malo o le Atua. Viia le Alii. O fea la o lo o e aumau ma e nofo ai, ma e nopiai ai, ma atofaina e le Atua e te galue ma e auauna ai le finagalo o le Atua? Faamaoni i lou faiva. Ia faaiuina lou faiva. Ia faaauau lau faiva. Aua ua foi ne i alualu togi le solo a tatou. Viia le Alii. Ae te iloa, faataga faafitauli, faataga luitau e oo mai, faataga mea tiga ma mea oona e oo mai, leaga e a leai se faaauauina o le tatou valaauina ma lo tatou faiva, e leai foi se a taunuu, e leai se taunuuga lelei tatou te tini taunuu ai, leaga la e faatali mai le lagi le taui pei ona faasoa le sa o le vaa o le faaolataga, o lou taui ma lou taui ma lo tatou taui, la e faatali mai le lagi le pale o le ola mo oe, la e faatali mai le lagi le pale pupula mo oe, la e faatali mai le lagi le, le pale e le mamae, le pale o le amiotonu. Ua e vaai i le matautia o le taui o lo o faatali mai le tagata e le faalogologo tiga. Amene. Le taui o lo o i aao o le ao o le Ekalesia po o Iesu Keriso, la e fai mai, e i ai le aso pe a faaalia mai Iesu i lona faaali faalua mai, ona taui lea e ia taitasi e tusa ma lana sa fai. Malo fai o le faiva. O le a se mea o lo o e gapatia i totonu o lou aiga, o le nuu, o le ekalesia, o le faalapotopotoga po o le kamupani lena e te i ai, po o le a lava le mea lena e te i ai, o i ina e fai ai lau molimau, o i ina e faaauau ai lau faiva. Aua e tatou te musu a e molimau atu e lelei le Atua. Brother, e alofa Iesu ia te oe. Sis, aua ne i galo ia te oe, moni se oli, e moni le ola e faavavau. Tama, aua ne i faagogo tagiao ia te oe le upu a le Atua o lo o molimauina ma folafolaina mai e auauna a le Atua i lea aso ma lea aso ma lea aso. Leaga e i ai le taimi, e i ai le aso, tatou te tutū taitoatasi ai i luma o le Nofoa Faamasino o le Atua, fai mai lea o le tala a le Afioga a le Atua e te maua i le Tusi a Faaaliga, ona faamasinoina lea o i tatou e tusa ma a tatou galuega na fai. O le fesili mo au le faifeau mo i tatou uma le aiga o le faatuatua, o le a sau mea o fai i le Malo o le Atua? O le a sau galuega o lo o fai i le finagalo o le Atua? Amene. Viia le Atua, momoli atu le faafetai tele i le sa o le vaa o le faaolataga mo le faamanatu mo i tatou, tatou omai faatasi, fau faatasi le Malo o le Atua. O lo tatou auaunaga lea i le finagalo o le Atua, tatou te le omai e ave i luga se isi fua, se igoa o se lotu po o se ekalesia po o se faalapotopotoga po o se Matagaluega, ae tatou te a? Faagiagia i luga le fua o le Malo o le Atua, leaga o le, o le Malo lea e laugatasia uma ai lava i tatou, o le Malo e faavavau, o le Malo o le manuia, o lo o tausinio ai le Au Paia ma le Au Faatuatua, o le vaa, o le vaa, o le vaitele, o lo o tatou tausinio uma ai lava, po o le a le lanu, o le a le gagana, o le a le talitonuga ma le Ekalesia, mai le tala a Iesu, ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. Mea uma lava o lo outou mananao ai, e faaopoopo atu e le Atua ia te outou. Ia, viia la le Atua, o le faamalo na ma le toe faamanatu atu lena o le manaia o le manava o galuega, ina ia aua ne i galo ia te i tatou le Au Paia, faamalolosi, faamalolosi i o tatou valaauina. E tofu i tatou ma le meaalofa, o le taleni, o le agavaa ua aumai e le Atua tatou te galulue ai. O le faamanatu lea o le manaia o le manava o galuega, na e fai mai, o fanau i tatou a le Atua, tatou faamalolosi. Mai le upu a le Atua lea la faitauina ia ma agai atu ai lava le tatou manaia o le manava o galuega o lo o tapena mai foi le susuga o le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou taulaga afiafi. Mai faauta i le silisili o le alofa ua foaina mai e le Tamā ia te i tatou, ina ua taua i tatou o le fanau a le Atua, i le ua faapea lava, o le mea lea e le iloa ai tatou e le lalolagi, auā na le iloa o ia. Mai laia, le au penei, o le fanau i tatou a le Atua i nei ona pou, ae le i faaalia mai nei le uiga o i tatou amulī, a ua tatou iloa, pe a faaali mai o ia, ona foliga ai lea o i tatou ia te ia, auā tatou te iloa tino ai lava o ia. Mai loa lea o le fuaiupu mulimuli lea o le fuaiupu lena e 3, fai mai, O i latou uma foi o i ai lenei faamoemoe. O le a le faamoemoe? E toe afio mai Iesu Keriso. O le a le faamoemoe? E toe faaalia mai le Alo o le Atua Soifua, e sau e avatu lana Ekalesia, le Ekalesia e leai sona pona, e leai sona ila, e leai sona manuminumi, o le Ekalesia paia, o le Ekalesia e mamā. Amene. Mai laia, o i latou uma foi o i ai lenei faamoemoe ia te i latou, ua taitasi ma faamamāina o ia e ia, faapei ona mamā o ia. Amene. E se la le matagofie o le upu a le Atua ua tatou faalogo, mo tatou faitau manino, mo tatou malamalama, ae le gata foi lea ua, ua e faafofoga mai foi i le faitauina o le upu a le Atua. Leai, e le o se tagata le Atua e talapelo ai le Atua. Amene. O le Atua na ia faamanuia, o le Atua foi na ia alofa mai ia te i tatou, auā o le alofa silisili ese lea o le Atua, le ua foaina mai i le lalolagi, le ua, le ua taua ai tatou o le fanau a le Atua. Amene. Aua ne i avea i tatou o fanau a le toasa. Aua ne i avea i tatou o fanau a amio leaga. Lea ua uma ona faamanuia mai le Atua. Fai mai a le tala a le molimau o le tagata o Ioane. Amene. Le tagata o Ioane na ia sau e teuteu mai le ala o Iesu Keriso. Amene. Faauta o lou atalii pele lena. Amene. O ia na auina mai e fai ma malamalama i le lalolagi. Amene. Mai laia o le tala a le Afioga a le Atua e pei ona faitauina mai, faauta i le silisili o le alofa ua foaina mai e le Atua le Tama ia te i tatou, e matautia le taulaga e tasi ae afe na saunia e le Atua. Amene. Lea ua avea ai tatou ma taua ai tatou o le fanau a le Atua soifua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le mea lea e le iloa ai tatou e le lalolagi, auā na le iloa e le lalolagi le alo o le Atua soifua. E le iloa e latou le alofa silisili ese o le Atua, ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le ola e faavavau. O le manaia la o le mea lea, ua le toe fano i tatou. E ala ona fano ma oo mai le faafanoga ia te i tatou, ina ua o tatou savavali ese ma le alofa silisili ese o le Atua, lea ua, lea ua foaina mai. Tautuana ma oe Keriso, faifeau, tautuana ma oe Keriso. O le alofa silisili lea o le Atua, ua foaina mai mo i tatou, o taua ai tatou o fanau a le Atua. Me a le molimau a le tagata lava lea o Ioane muamua fuaiupu 12. Amene. A o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, ua taua i latou o fanau a le Atua. Oka oka se tele o le alofa o le Atua. Amene. Le alofa lea o le Atua, foaina mai e le Tama, taua ai tatou o fanau a le Atua. Amene. Aua e te popole i tala a le lalolagi, aua e te popole i mea e fai e tagata ia te oe, leaga e fai mai, o le mea lea e le iloa ai tatou e le lalolagi, auā na le iloa o ia e le lalolagi. Amene. Viia le Atua. O le faamanatu, pei ona tatou faitauina le upu a le Atua, e pele oe i le Atua. E pele i le Atua lana fanau. Aga e fai mai, le au pele o le fanau i tatou a le Atua i nei ona pou. Amene. Ae le i faaalia mai le uiga o i tatou amuli. Viia le Atua, pei ona ou faasoa i le matou ekalesia i le Aso Sa na tea nei. Aua ne i galo ia te oe, o le mea e te lulu e te seleseleina. O lau galuega o lo e onosa'i ai i le taimi lenei, ma e auauna ai i le Atua i le taimi lenei, aua ne i galo ia te oe, o lo o faatali mai le taui mo oe. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, o, fa, o le fanau a le Atua i nei ona po i tatou, le au paia, o le au faatuatua, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa. Amene. A oo la le taimi e faaalia mai ai o ia i lona faaali faalua mai, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona foliga ai lea o i tatou ia te ia, ma iloa tino ai lava o ia. Amene. Te iloa. E i ai le taimi e, e afio mai Iesu e le iloa e mata o le lalolagi. Amene. Ae na o le fanau a le Atua, le fanau a le malamalama. A oo ina faaalia mai le uiga o i tatou amuli, a ua tatou iloa, o le faaali mai faalua o Keriso, po o lona toe afio faalua mai, fai mai ona foliga ai lea o i tatou ia te ia, auā tatou te iloa tino ai lava o ia. Amene. Ola e i ai lou faamoemoe. Amene. Aua ne i faatagā ola i tatou, aua ne i faatagā auauna, aua ne i faatagā alofa. Viia le Atua. Viia le Alii. Lea la e pei ona i ai le fuaiupu e 3 sa faitauina, na fai mai le tala a le Afioga a le Atua, o i latou uma lava la, le tagata faatuatua, le tagata kerisiano, le tagata ua taua ua fanau fouina i le Alii. Lea fai mai le tala a le Tusi Paia, o i latou uma foi o i ai lenei faamoemoe ia te i latou, le faamoemoe lea, le ta taula'i ai le tatou vaai, le faamoemoe ia toe afio mai le Alii i lona afio faalua mai. Mai lea o tala a Tusi Paia, ua taitasi ma faamamaina o ia e ia, faapei ona mamā o ia. Amene. Viia le Atua. Manaia o le manava o galuega. Viia le Alii. O fanau i tatou a le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi. O le faamanatu lena, o le fagufagu lena, o le toe tuutuulaau faamanuiti atu lena, o le auaunaga le manaia o le manava o galuega. Aemaise o le misiona a le Global Kingdom TV, o auauna a le Atua o lo o autovaa mai, saili le manuia mo oe, o fanau i tatou a le Atua. Talia Iesu. Mai le isi faasoa i le taeao analeila, tala'i Keriso. Fai lea ua e inu i manuia ma e sapaitali i manuia mai le Atua. Ae me ke le kaunga e faasoa atu. Fai i ai se isi e le i oo i ai le faaolataga, alu i ai, molimau i ai, ta'u i ai le alofa o le Atua, le silisili ese o le alofa o le Atua, lea ua Ua taua i tatou o lana fanau. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Manaia o le manava o galuega, momoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Faamanuia le Atua ia i latou uma lava o lo o agai atu i falefaigaluega, aemaise nisi o lo o talitali nai fanau aoga, ia aemaise foi o le manava atu o nai fanau o tamā o tinā, ave ma oe le upu a le Atua, o fanau i tatou a le Atua. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Faamanuia oe tamā si o matou atunuu pele o Samoa. Matou faalogo le Atua i lau upu, matou talia, matou lagona le Alii e, o le agaga faafetai o lo o matou maua pea le avanoa matou te faalogo ai ma matou gaua'i ai i le Atua i lau Afioga, ua i ai le taimi e oo mai ai le oge, e le oge i meaai ma mea inu, a o le oge faaleagaga le Alii matou te saili matou te le toe maua oe. Ae faafetai Tama, o lo e onosai mai pea seia oo i le taimi matou te salamo ai, ua o lou lea finagalo le Alii, ina ia le fano i matou, a ia oo i matou uma i le ola e faavavau. Faamanuia i le tama lena, faamanuia i le tina lena, faamanuia i le aiga lena, faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, si o matou taitai ma le faigamalo, le ao mamalu o le Malo, ia aemaise le Alii e taitai o Ekalesia, taitai o aiga, taitai o nuu ma alaalafaga, Ia i ai le Atua ou manuia, o le matou tatalo lea le Alii e, ia matou loto tetele, ia matou tulai e faatino ma faaauau le Atua lau valaau, pei ona e valaauina ai matou. Faamanuia le Tama ia Fiu tapena mo le matou taulaga afiafi. Tumau atu ia te oe le Atua le viiga, le mamalu ma le faaneetaga, ona o Iesu lelei. Amene ma amene ma amene. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei vaega o le afiafi, Samoa le atunuu pele, tatou toe feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani, faatulagaina o le tatou manai. Ia, ae mo le taimi nei, la outou auauna e tautua mo oe, faamanuia tele le Atua. Shalom, shalom.